Pesalome ya 97 go busa morena. Morena ke kgosi, a lefatshe le duduetse, a ditlhake-tlhake tse dintsi di itumele. Maru le lefifi di mo dikanyeditse, tshiamo le molao ke motheo wa sedulo sa gagwe sa bogosi. Molelo o mo eteletse pele, o nyeletsa baba ba gagwe tikologong. Dikgadima tsa gagwe di bonesa lefatshe, lefatshe le a di bona, ebile le a roroma. Dithaba di gakologa fa pele ga morena jaaka mmotu wa dinotshe fa pele ga morena wa lefatshe lotlhe. Magodimo a bolela tshiamo ya gagwe, le batho botlhe ba bona kgalalelo ya gagwe. A ba tlhajwe ke ditlhong botlhe ba ba direlang ditshwantsho, ba ba ipokang ka medimo e e seng yona. Medimo yotlhe ya mo obamela. Sione o a utlwa, o a itumela. Bomorwadia Juda ba ipelela dikatlholo tsa gago morena, gonne wena morena o mogodimodimo yo o kameng lefatshe lotlhe, o mogolo bogolo go medimo yotlhe. Ba lo ratang morena, tlhoang bosula. O boloka mewa ya badumedi ba gagwe, o ba pholosa mo diatleng tsa baikepi. Lesedi le tlhabetse mosiami, le boitumelo bo bonaletse ba ba dipelo di thokgameng. Lona basiami itumeleleng morena, lo bake leina la gagwe le le boitshepo.